Na nian manuhuk di na ruhut botari. Partahali, parhonong, parasarune, parende-ende. Paruhuk panggora na sumur di langit. Paruhuk moloan na tangkas tu tano. Suang songon i ma di hamu pandohan i na marsaring songon i rura dohot paruhuk di huta Sitombuk. Boha ma raja, boha ma raja. Mauliate ma, satangkas tangiang nami, gosi-gosi muna i. Latak-latak ma do tangiang muna i. Mauliate ma amang partahali nami. Pinasahat ma tu hamu parsarune nami, asa ulisan muna do sarune nami. Mauliate ma di hamu parsarune nami. Suang songon i ma di hamu paruhuk nami. Pasada hamu ma jolo bege hami uhum muna i. Laos pasada hamu ma roha i. Mauliate ma. Nunga tangkas bege hami di haradeon muna. Alai tangkas bege hami. Singkop ni angka ulaula muna i, pasada hamu ma. Mauliate ma di hamu pargonsi nami. Nunga tangkas tangiang nami soara ni ulaula muna i. Tubu uli jala liga. Andorang so buka nami tortor nami, ulaon nami, amang raja. Dison huparupa hami do baju dohot na saisina. Pinta-pinta nami tu hamu anggiat pinta-pinta parhorasan panggabean on sian Amanta na martua Debata. Molo manang di hamu amang asa hupasahat hami. Di hamu boru nami. Mauliate ma di Debata. Horas, horas. Di hamu hasuhuton nami. Gokhon do sipaimahon, jujur. Gokhon do jujurmu, na tangkas pe roha dison, jala na tangkas pe marsiadopan. Jadi bagi sandiri, rasa hamu tu hami tong. Saksi-saksi, sai pe madingin, saksi matogu. Ima na mangisihon. Parbue pir, boras ribur-ribur. Demban tiar, ringgit sitio soara. Asa na manungkun ma hami, amang. Idia ma langkatna, idia ma unokna. Idia ma hatana, idia ma na nidokna. Sidok boti ma di suhut bolon nami. Mauliate ma di hamu pargonsi nami. Na manungkun ma hamu tutu, amang raja. Dia ma langkatna, dia ma unokna. Dia ma hatana, dia ma nidokna. Tangkas ma hami mamboa-boa, asa tangkas ma tu Purba, tangkas tu Angkola, tangkas ma di hita di na marruma, tumangkas ma di na marruma. Dison songon hami panitia pesta bona taon dohot pengurus pomparan ni ompunami Ompu Torda Bulan Gultom dohot boruna. Di na mandok mauliate tu Amanta Debata, ala gok pasu-pasu do hami sian ari na masa on. Molo tung adong pe angka parungkilon na masa di hami, Sai dao-dao ma i tu angka ari na mangihut. Jala marhite on ma marpangidoan hami tu Amanta Debata marhite-hite gosip-gosip muna i, Amang. Anggiat ma angka mianak naung dipanomehon ni Debata tu hami, sipur magodang ma i, asa songon nidok ni natua-tua ma, dangka ni hara-hara tanggopi na niretto. Sipur magodang ma angka ianakhon nami, sitongka ma panahi-nahi. Suang songon i ma angka anak nami naung natoras magodang. Na so dapot dope angka sirongkap ni tondi. Sai tumibu ma dapot angka sirongkap ni tondi nasida. Molo di angka parsikolaan dope, Amang Raja, sai tambai Tuhanta ma hapistaran dohot habisuhon. Asa marbisuk nasida na adong do hata mandok, na bisuk nampuna hata, na oto tu pargadisan. Suang songon i ma di hami angka natua-tua i. Marpangidoan do hami tu Amanta Debata di angka natoras na so dapot dope basa-basa ni sian Tuhanta, i ma di anak dohot boru. Marhite on marpangidoan hami, anggiat ma dililiti andorna nasida marhite-hite tangiang nami. Suang songon i ma hami angka na dapotan di tangiang nami, sai anggiat ma sahat tu na saur matua. I ma sitangkasna, Amang Raja, partingkian on pasahat hami. Mauliate. Tangkas ma, jala tangkas partingkian. Sian hami partingkian, hata ni umpasa nami. Pir, pokokna baru-baru, main dia be. Saonari, sahat marsogot, Raja Bintuk, maringanan, disi ma dapot sinadong. Na pola tano-tano, maringanan, dia be sude badan ini. Pomparan ni Ompu Raja Bintuk, na pion saya dokter, na masih. Na saut apa yang kami nonton, saya saat itu berjasa, merasa. Memang. Asa panghophop hita ma jo, asa hohom hita ma jo, songon na i hadusion nami, i ma na mangkasi satu. Annon di tingkina, hupasahat hami do di panortorong, songon i ma na rohangku. Gabe, Amang, ulaon ma. Jadi boa-boa, dan sitortoran. Mauliate ma amang pargual pargonsi. Andorang so hupinta hami gondang nami, pangidoan nami, ala sian Debata do na adong di hasiangan on. Jala marhite-hite Ibana do boi martupa ulaonna. Asa lolo damang ma jo tu Amanta Martua Debata. Mauliate ma amang pargual pargonsi. Nunga dilolo damang tu Amanta Martua Debata. Marningot do hami di angka ompu nami na jumolo mandapothon Tuhanta. Martondi na mangolu marsahala. Pasahat hamu ma jo alu-alu sahala ni angka ompu nami na jumolo mandapothon Tuhanta. Mauliate ma di hamu amang pargual pargonsi, nunga dipasahat hamu alu-alu tu sahala ni angka ompu nami. Alu-alu damang ma tu situan na torop, Amanta Raja dohot Inanta Soripada, suang songon i nang angka pangisi ni boto. Alu-alu damang. Mauliate ma amang na dilolo hamu tu angka situan na torop. Ala na bolahan nami ma manortor. Sianjur mula-mula, Sianjur na tompa. Mula ni ruma ijuk, mula ni ruma morga. Mula ni anak marbisuk, mula ni boru na marroha. Marmula do na uli, marmula do na uli. Asa mula nami dohonon nami, amang raja, baen hamu ma gondang mula-mula. Mauliate ma amang, nunga dibaen hamu gondang mula-mula. Di taon-taon naung salpu, godang do hujalo hami basa-basa sian Tuhan. Tama do hami antong marsomba tu Amanta Debata. Asa si raja ni si raja ni dapati. Na pajuhut pinggan boas ni mata ni ari. Na girgir suluan na isa mangalap. Na tongtong marsomba tu Ompunta Mulajadi. Hami pe antong dison, pala ni ompu nami Ompunta Magodang, dohot boruna. Tama do hami marsomba tu Amanta Ompunta Mulajadi, baen hamu ma gondang somba. Mauliate ma amang, nunga dibaen hamu gondang somba. Asa saut ma saluhutna tangiang nami tu Amanta Martua Debata. Jala liat ma angka panggabean dohot parhorasan. Asa singkop na gini-gini dolok na i rata-rata. Tangiang nami na pasauthon ma Amanta Martua Debata. Asa liat ma panggabean dohot parhorasan, asa liat ma hami, baen ma amang gondang dia. amang pargonsi nami. Nunga dibaen hamu gondang liat-liat. Songon barita na uli nangkin na pinasahat ni amanta pandita, asa boi hami saroha, saundut, saoloan. Adong do hata ni natua-tua na mandok, talu maradophon musu, monang maradophon. Sibaen i amang raja, baen hamu ma gondang simonang-monang. Mauliate ma amang pargonsi. Asa pintaon nami ma gondang sidio-dio. Asa tinahu aek tio, pinantik panguhatan. Baen damang ma gondang sidio-dio, laos padomu ma tu gondang hasahatan. Mauliate. Kami panggil ke depan. Pengurus lama, yang pertama, ketua Amang Ronald Gultom dengan Inang boru Sitindaon, Ompu Franda, Ompu Nisi Franda. Wakil ketua, Ito Romlan Gultom, boru Manurung, Ama Richard. Sekretaris, Tokisto Gultom, boru Simanungkalit. Kami undang Ito Ben untuk membubarkan kepengurusan yang lama. Tuhan, di acaranta sadari on, di hamu pengurus na lama, ketua, wakil ketua, sekretaris, dohot bendahara. Mauliate hupasahat hami dohot saluhut anggota ni punguanta pomparan Ompu Tornagonan di arentaonmu, hinsa ni rohamu mangurus punguanta i boi mardalan denggan sahat tu tingki on. Jadi holan mauliate do dohonon di hamu, sai dipasupasu Amanta Debata ma saluhutna angka roha pambahenan naung niulahonmu tu punguanta i. Dipasupasu, dilean hahipason dohot angka na porlu dope di parngoluon ni hamu pengurus nami. Dohot on resmi dibubarhon kepengurusan 5 taon periode naung salpu i sahat tu tingki on. Jadi i ma acara pembubaran kepengurusan periode na dua. Mauliate ma di hamu doli nami. Pakpahan boru Gultom, Ama Angelika, bendahara dua, ibaen hami Pos Tangmanik boru Gultom, almarhum Ompu ni si Goklas. Untuk selanjutnya, untuk selanjutnya kami panggilkan penasehat untuk periode yang sama, Bapak kami, Ito kami Jonathan Gultom boru Nadeak, Ompu Grayson, dan ito kami Charles Gultom boru Tambunan, Ama Sardi. Untuk melantik pengurus P3 OTG periode 2024-2029 yang baru ini. Waktu dan tempat kami persilakan. Santabi ma di hita ketua sektor. Molo tung so digora pe hita tu jolo on, naung sipandohot ma hita saluhutna. Ketua sektor sada Ompu Nogam Roman Gultom boru Manurung. Ketua sektor dua Ompu Patina Charles Gultom boru Tambunan, Ama Sardi. Ketua sektor tolu Ompu Hosi Allen Gultom boru Tamba. Ketua sektor opat Ompu Rame Insinyur Darli Gultom boru Murni. Ketua sektor lima Ompu Bangunan Jimmy Gultom boru Sinabutar. Ketua sektor onom sian Ompu Mangkata Jai Gultom boru Raja Guguk. Ketua sektor pitu Ompu Tarhak Pendeta Jeroben Gultom boru Manalu. Ketua sektor ualu Ompu Mandilo Insinyur Sumando Gultom boru Turlit. Ketua sektor sia Ompu Paruma Marasitua Gultom boru Butarbutar. Ketua sektor 10 Ompu Sumalang Bistong Gultom boru Simanungkalit. Ketua sektor 11 Ompu Udogang Julihar Gultom boru Siagian. Na laho di jolo on ma hita. Pinasahat ma tu amang panasihat. Mauliate ma taruh di rohanta. Mauliate ma tong di hita saluhutna. Sadari on tu hita parhataon, hita parhataon. Jadi, di pengurus na mula ma nangkaning, na di Tubaron pe. Saonari mandalan muse pengurus na baru. Sian hami penasehat mandokkon, memang molo mangulahon angka ulaon di angka punguan, masa i hurang do hambatan. Baik pe sian anggota sandiri mendukung. Lalu istilahna marasa tua ya. Kan ada rohana di punguan i. Itu puasa berjalan, puasa berjalan. Songon tema ni hita sadari on. Saling mendukung do sebenarna. Udah. Jadi, di sadari on tutu, main pelantikan baru ma. Nah, tapi angka peran angka lama, marpangidoan tu hamu, marlambas ni roha ma hamu mangurus angka anggota-anggotanta, ate, tulang on ate. Sai Tuhanta ma tongtong na mandongani hamu. Dilehon ma di hamu kesehatan, laho mangurus angka ulaonta, angka on. Tuhanta ma mamberkati hamu 5 tahun akan ke depannya. Jadi, pola godang dohononku, selamat ma di pengurus na baru di punguanta. Horas ma, mauliate. Baik, sama. Tuha, aduh, yang ini. Ada sambutan, mau ini. Ya. Shalom. Horas ma di hita sudena. Parjolo mandok mauliate ma hita tu Tuhanta i. Ala boi pe di hita dilean tingki na uli, tingki na lehet. Boi hita marlas ni roha di apala sadari on, i ma di ari hababadia ni Tuhan Jesus. Saonnari tu punguanta, nunga dipatujolo hamuna hami na gabe pengurus untuk 5 taon on. Na mangido do hami tongtong. Na dipatujolomuna on, unang gabe paila hamuna. marsada-sada be. Jadi sipangidoan nami songon parjolo hamuna, na dipajongjong hamu gabe pengurus, marsada ni roha ma hita, boha asa lambung herpangna punguanta on. Horas mardongan mauliate ma di hita sudena. Jadi songon i ma di hamu, hulahula nami raja i Raja Gultom. Gabe. Raja ni raja bolon, di ulaon sadari on, i ma pesta partangiangan bona taon 2004. Alani asi dohot panghorap ni Tuhanta do i, gabe boi tabayang ulaon on. Alani raja nami, sian hami borumuna, ro do hami pasahathon, pasangaphon hamu hulahula nami, marhite-hite jambar na gok. Molo tung songon on pe na boi tarbahen hami raja nami, martamba-tamba ma hasangapon dohot hagabeon di hamu hulahula nami. Songon i hami boru nami, borumuna. Antong dohonon nami ma songon i di natua-tua. Asa sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia na hupasahat hami raja nami, Amanta Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Songon i ma sian hami. Jadi songon i pe hami sian hulahulamu, tong do adong huparade hami dengke na laho pasahaton nami tu hamu raja ni boru nami. Na uli. Di hamu amangboru nami, namboru nami. Na uli. Dison hupatupa hami do dengke simudur-udur, dengke sitio-tio, dengke sangap. Asa sauduran tu dolok tu toruan ma hamu boru nami, na laho sisangaphon nami. Jala tio ma angka parsarian pansamotan na patamboru joloan on, sahat ma na uli, sahat ma na denggan. Asa bagot na marhalto ma na gabe tu robean, horas ma hamu amangboru nami, namboru nami, na mangasagathon. Tu gandana ma tong di hami, raja ni hulahula na mangalean. Jadi, masih jalan. Jadi, ala hami suruh atau kamu, hami tulang pertama. Pahinsa hamu ma, baen hamu ma tangiang marsipanganon. Amale. Pahinsa. Iya, sekali atas tuh. Satu, dua, tiga. Lagi. Satu, dua, tiga. Jadi, molo na masingkop sude asa tapasahat. Songon i ma di hamu na hupasahat di hami anggota ni Punguan Parsadaan Pomparan ni Ompunta Ompu Raja Gultom dohot boruna. Dison tapatupa do ulos na ganjang sitorop rambu. Parhitean tangiang tu Amanta Debata, asa ganjang ma umurmuna saluhutna. Songon i ma nang angka torop di pinompar, gabe sibahen las ni roha ma on di keluarga, las daging dohot tombimuna. Santabi hamu angka doli nami, molo tung adong na pasahathon di angka anggi doli na pasahathon tu angka doli nami, marboha bahenon hita. Songon i ma situasi na kondisina. Jadi parhitean on, mauliate ma di hamu saluhutna na manjalo ulos on. Alana dalanta parpunguan dalan do on. Nunga dilehon hamu angka partisipasimuna. Jadi naeng pasahat ulos ma hami pargonsi nami. Baen hamu ma na umpargonsi. pasahat hamu. Di hamu hahadoli, anggi doli, angka iboto nami, lae nami. Las roha ni punguan i di angka pambahenanmu, angka na uli na denggan. Di siala ni i, dipasahat punguan i angka ulos asa dohonon ma songon hata ni situatua. Lomak masijujungan, lomak so pinaboa. Manang tu dia ma halak, tusi ma hamu na poda marsaboto. Sahat-sahat ni sahat ma bontean, sahat ma na ulosan tu hamu, sahat ma hita saluhutna parhorasan, sahat ma panggabean. Amang parmusik nami, hamu ma gondang na. Jadi kita tunggu apa ini? Jadi, Las band dalam pargonsi ma gondang somba-somba i. Jadi, ala panderan i, las ma do gondang liat-liat i. Asa las mangaliat hami saluhutna. maribur-ribur i, naeng marempas inna angka na torop on. Gabe. Sian tolu ompu, sesuai konsepna, sian hami Ompu Bangunan, Ompu Mangkata, dohot Ompu Tangga. Jolo mangkatai raja nami sian gurumuna. Alai na mewakili ma sian hami. Mauliate ma di Tuhanta. Sisada tahi hita, sisada roha, na mambuat ulaon on. Antong tapangido ma tu Amanta Debata, asa dibaen hita hahipason tu angka na mangihut. Mardonganan ma, pompa na buka, pompa na buka. Jadi, naeng ro ma hami tu pogu ni alaman. Songon i ma di hamu parbosi nami. Naeng ro ma hami tu pogu ni alaman, asa rap hamu ma hombar, hombar. Sudah hita mangadophon hasuhuton. Mangadophon hasuhuton hita, untuk mangadophon hasuhuton. Jadi mauliate ma di hamu pargonsi nami, nunga sahat hami di pogu ni alaman. Antong baen hamu ma jo gondang mula-mula i. Mauliate ma di hamu pargonsi nami, nunga baen hamu gondang mula-mula. Asa naeng hupasahat hami santi-santi nami. Alai raja nami na malo, jolo huliathon hami ma jo santi-santi nami on di tonga ni alaman on. Hupangido hami pe antong di na olo ma pasahathon hami. Baen ma gondang liat-liat i. Antong, baen ma gondang na naeng pasahaton nami ma tu suhut nami, santi-santi nami on. Baen ma nangkin na hombar tusi, na denggan i, na denggan ma palantaran. Antong, naeng bagi do hasahatan sitio-tio ma hami. Mauliate ma, antong pargonsi nami. Baen dalan ma hasahatan na sisip. Baen ma hasahatan sitio-tio i. Pargonsi nami. Naeng ro ma haha nami Ompu Martino dohot Ompu Paluma. Antong baen ma pargonsi nami. Mauliate ma di hamu. Dison sian Ompu Martino, Ompu Paruk, hoham mangadopi gokhon dohot joujoumuna. Mauliate ma di Tuhanta, di na boi hita manjangkon apala tio. Jadi, di las ni roha nami, dohot hami mangadopi on, ba. Naeng manortor ma hami, baen hamu ma jo mula-mula. Lapatanna, bege hamu. Marmula do nasa na adong di portibi on. Marmula do nasa sihapor do angka sude nasa. Siala ni i hita patut mengucap syukur atas kepada Tuhan. Maka pasada hamu ma annon. Hita mula-mula do nang somba. Baen hamu ma, amang. Jala ho pamarentana. Pande nami, na mangaliat ma hami. Tolu hali hita na mangaliat. Tapahincak. Agak melingkar jauh, agak melingkar jauh. Paham ma? Gondang liat ma, gondang liat pertama. Mangido hami arang-arang beti. Amang pargonsi nami, na pasahat hami sangkap-sangkap nami. Alai naeng manortor dope hami nami. Asa didok natua-tua, talu ma maralohon dongan, monang ma maralohon. Siala ni i, baen damang ma gondang simonang-monang i. hami. Jadi songon na so puas dope hami. Jadi di hamu amang pargonsi nami, mangido hami lagu Anak Medan. Asa songon na puas hami. Lale. Baen hamu ma pargonsi nami. Boha di hita? Adong dope? Dos ma rohanta ate. Taujung ma ate. Jadi songon i ma di hamu amang pargonsi. Nunga tung sombu hami paringgan tangan, pagalehon tim. Asa tinahu aek tio, binahen tu panuhatan. Bahen ma buka sitio-tio, laos pudun ma tu hasada. Songon i ma di hamu suhut nami. Songon i ma di hamu panitia bona taon ompunta, Ompu Purna Godang. Gabe. Mauliate hupasahat hami parjolo di sude denggan ni basa ni Tuhanta di ari sadari on. Mauliate ma tu Tuhan i, mardalan do denggan dohot tiur jala di bagasan las ni roha dohot dame na sian Tuhanta i. Di sude halojaonmuna i, sai Tuhanta ma na mapalotjak rohamuna. Suang songon i ma di hamu amang pargonsi nami. Adong do hata ni natuatua na mandok, asa marbunga ma inna sandulu, marboras ma inna halosi. Horas hami suhut Gultom, songon i ma nang hamu pande pargonsi. Amang panitia nami, pargonsi nami. Asa baen damang ma jo gondang mulamula i. Baen damang ma gondang somba i. Mauliate ma amang pande nami, na dibaen hamu gondang somba i, asa naeng mangaliat ma jo hami. Sebelum hupasahat hami santi matogu santi madingin tu bona panitia nami on. Baen ma tu amang gondang liatliat i, asa liat panggabean, liat parhorasan tu hami saluhutna tulang pahompu nami Ompu Purna Godang. Baen damang ma gondang liatliat i. Mauliate ma. Ai boha, sungkunon nami do hamu panitia da. Ai nangkaning hubereng au do angka tortor satongkin. Boha, adong do waktu? Boha hita? Aku rindu. Parjolo na mauliate do hita tu Tuhan i, ala dilehon do hita hahipason. Boi hami sian utusan ni na mora sende mangatampak di ulaon partangiangan bona taon, parnagodang ni tingki on. Nang di hamu parmusik nami, dison jongjong do natuatua ni na mora sende. Naeng manortor hami, jadi hamu pande nami, asa Sianjur di na mulamula, Sianjur di na torsa, marmula do na uli, marmula do na denggan. Damang jolo, parjolo, gondang mulamula. Mauliate ma di hamu pande nami, nunga dibaen hamu gondang mulamula di hami. Sudena i ala denggan ni basa ni Tuhan do. Tongtong do hita mauliate tu Amanta na pardenggan basa i. Alani baen damang ma gondang paduahon i, gondang sombong. Nunga dibaen damang gondang sombong, asa mangaliat hami di inganan on, asa liat panggabean, liat parhorasan, baen ma amang gondang liatliat i, jala dison ma hupasahat hami tumpak na boi hupapungu hami sian utusan ni natuatua na mora sende. Baen ma amang gondang liatliat. Jadi di hamu pomparan ni Ompu Perna Godang. Songon i ma tumpak na boi hubuat hami sian natuatua ni na mora sende. Suhut nami sian pomparan ni Perna Godang. Asa sititi ma inna sugompa, golanggolang pangarahutna. Molo tung songon i pe tumpak na boi hupaboa hami, Tuhan Debata ma na manggohi. Jala sataruti hamu pande nami. Ala non hahadoli do dison, alai dison pe adong do pardompak dohot parmaraja. Asa marsiolopolopan jo hami angka natuatua ni na mora sende. Baen damang gondang olopolop. Jadi sian ompu dompak ma parjolo, parmaraja. Ompu mora, songon i ma. Sian ompu parjolo. Sian ompu parjolo, sian ompu parjolo. Dohot do joujoujou nami. Renta do hamu saluhutna na tarbege roha nami, jala hubereng hami do hadirion setiap parompuan ro di. Mauliate ma di roha, somba roha nami tu hamu. Nangkin nunga lului hami, nunga las roha nami di tingki nami, sebesar kata di nami. Jadi, dos ma rohanta di, mauliate hami. Tung di rohanta, seperti anu, las roha, songon i ma pangidoan nami. Jadi, di hamu amang pengurus, nangkin nunga lului pengurus khusus na sian pengurus hami, di nomor itu kurang bulan dua puluh, nomor hami Indonesia, masalahnya mau berhenti. Jadi, mauliate ma di hamu hasuhuton sektor Tagonan. Nunga pala las roha nami, tutu dakdanak hita. Na sisada ulaon hita salamon, marpunga-bunga, nami di hamu anggi doli do hata doli. Sai terpajuhanta ma di hamu angka na adong i. Jadi, molo pe parjolo pe hami sian inganan on, torus do hamu ma ulaonta asa marujung dohot denggan, las ma rohanta. Jadi, ala godang dope na laho manortor, boru angka na bosok dulu. Jadi, molo ndang sian, kurang marepas do hita, songon i ma jo haroa na boi ulaonta. Jadi di hamu pande nami, Balige na inganan ni Aina Tio, Parapat Dolok Panatapan, baen damang ma gondang sitio-tio, las huhut ma tu gondang sahat. halaman on. Gabe amangboru. Naeng mangido gondang ma hami, mangido hamu ma partingkian. Mauliate ma di Amanta Pardenggan Basa i, na mangalean hita ari na uli, dohot pasupasuna, na di uli, mangudang-udang na di dalam. Antong, di hamu partingkian. Baen hamu ma jo gondang mula-mula sekaligus gondang sopa i, tempat ma hami menonton. Mauliate ma na malo nami. Mauliate ma gondang mula-mula i, gondang sopa i. Antong, baen damang ma gondang. Asa mangalean hami, sekaligus manomba-nomba keluarga nami. Sante-sante nami, hami boru, tu hula-hula nami Gultom. Di hamuna tulang nami, tung manonga hamu on mangelek borumuna. Ingkon marolo mangabat, marolo manjalo. Jadi songon i ma di hamu parbosi nami. Naeng pasahaton sante-sante nami nama hami. Antong baen ma arang-arang i. Ya, karena mengingat waktu yang kurang, mohon maaf. Jadi, kita udahi dulu menontonnya. Asa hupinta hami ma gondang hasahatan ate. Ya. Lain waktu kita bisa menonton bersama lagi. Jadi songon i ma di hamu amang parboru, parbosi. Asa mau lari bebas nggak? Lari bebas. Baen hamu ma gondang hasahatan, sitio-tio.